Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai hebaikeu hezie 27, bamai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Tettibe tenik kakge Senior Citizen Association Nagaland ne Ntangki National Park bam leine National Socialist Council of Nagalim, Isak Muivah NSCN-IM kiangna ne bamphuine lei zai Forest Department officer ramme ne Ntangki National Park lung tegut ra NSCN-IM taige pheugaibe rezie lu lu lei ze rangbe NSCN-IM ne mpau kakai rai ze Senior Citizen Association of Nagaland ne penui kiangna du tong makbe zai petak makbe samsa ne nchat kai ze sansiabe ningdau lak sang lei ze sa lei. Nationalist Socialist Council of Nagalim, Isak Muivah ne sa ze, Ntangki National Park ze pelingsingbe Old Beisumpui kelo gu lei zaine, aize ramrai nchi chiak ze nchat kai ze la lei ze sa lei. Zai Ntangki Forest hênam kang nai hênam khuring du gum gai ze dangnam lu ra hangge NSCN National Assembly, Gilgit Camp, 1996 tingkum 1996 kum gene samkam gai ze Ntangki Forest du hênam khuring bambe bam de lei ze Wildlife Forest Reserve hênam khuring du gum gai ze hesuwang rabe rei hangge nsa kai ngam lu ra hangge samriachibe kam gaibe de lei ze NSCN-IM ne sa lei. Zai chuna riâ kechang Ntangki National Park lungge kelo kachibe teleu gai ra zai bam ra kat tu pheuzat mak lui lei zai Naga political talk ge Ntangki National Park deu ge hedeudam ra sampui teichu zat mak lei zaine Naga political settlement anui Naga kedei lungzeu ne tebe kedei kat chang himsang ra NSCN-IM ne Indian sokri tai kiebe deu ge mâ du sanda ra ga lei ze sa lei. NSCN-IM ne sa ze anui Naga political solution ntuinrui bi zai nune ntuinrui gai mak pindu Ntangki National Park ze reserve forest ze bam gu lei zaine anui Naga kedei gu heura hangge tew ze reidiak bam gu lei ze sa lei. NSCN-IM ne rang gai ze Senior Citizen Association Nagaland ne agume ningching nai pelam pedeu chî ntuinruibe ga ze kesiabe hang runne ndam gai ze samsa yi ze samsabe pethau mak lei zaine penui ne aipau deu ge Senior Citizen Association Nagaland du mpau kakai ra mak tina Ntangki National Park rasam ze kedabe rasam namai ge chang leu gu de lei ze sa lei. NSCN-IM ne rangchi chiak kai ze Hebron Camp hezeipung ze Ntangki National Park gu ramrai jurisdiction gu hela ge la lei zai Hebron Camp hezeipung ze pelingsingbe ze Old Jalukie kelo gu lei ze sa lei. Zai Hebron Camp hezeipung ze chunage Jalukie kam kelo ge bam ze la lei aize Old Jalukie kelo tai gene Jalukie kam kelo teleu chu ra hang rezie neu gai lu ze pheu gaibe gene teleu chu gai gu lei zai chunage Nagaland sokri ne aipau ze recognized village tew ze ramrai nchi chiak ze nchat kai ze la lei ze sa lei. NSCN-IM ne sa ze Jalukie kam Village Authority ne penui hangge Hebron Camp penui gu hezeipung Council Headquarter teleu chu ra pheu gaibe ze NSCN-IM nai samria tew gai lu ze NSCN-IM ne Hebron Camp su gai lu ze tat ti â Hebron Camp hezeipung ze Jalukie kam kelo nai Jalukie kelo ne aipau kedei mpau kelo nai pelingsingme ne lu raina ra hang tingtie ne du samria gai ze la lei ze NSCN-IM ne sa lei. Assam State Disaster Management Authority, Assam kedei ge milungme bedeu ge timchak ze rezie tewme bau ne zinai hebaikeu hezie 26 summai ge sa ze Assam heram ge Cyclone Sitrang ratingkai gui kanruibe deitau gaibe ziegene heki misongga ze kelo 83 ge tew'nsia kam de lei zai mina 1146 kahereu ze la lei ze sa lei. Zaine hening lu hectares 325,501 ge helei rachi tew'nsia kam de lei zaine Nagaon District ge hingbang misongga ze ratingkai guiwangbe gene guikeu gai ze mi kebabe riâ nai pechia du tingkai ne guikeu kam de lei ze sa lei zai aipau Cyclone Sitrang ratingkai gui kanruibe deitau gabe gene Assam heram ge mi du nang kat ze hezam teneube patbe ga lei ze Assam State Disaster Management Authority ne sa lei. Arunachal Pradesh Government ne zinai hebaikeu hezie 26 summai ge mi ka'nchâbe kiangna Fire Department Kusaretki ge tapungme official mina hangna du penai ta tew ketalambe ziegene tabam gene tew'nsau gai de lei. Aize danai hebaikeu hezie 25 dammai tingchu kunta 4 ning ge hechaiki mi taupat ze mane ramme zube ki 700 si mi ne tew'nsia kam gai lube changge de lei. Naharlagun Daily Market hechaiki ge mane ramme zube bau shopkeeper ramme ne sa ze penui ne hechaiki ge mi taupatbe ngau lube changge mi ka'nchâbe kiangna bambe ki fire stationme rang gai ra tat te lei kane mi ka'nchebe kiangna mi du fire station ge ga la lu lei ze sa lei. Zai hechaiki ge mi tau kenak ti ne mi ka'nchebe kiangnabe gu geri dui pung mak ze wang lei ze hechaiki ge mane ramme zuame bau ne sa lei zai mi ka'nchebe kiabe gu geri hedui kaiphui ra tatbe pehî kenak tat ti ze hedui geri wangbe hige hechaiki mi ne rungsia kam ni la lu lei ze sa lei. Aipau deu ge Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu ne sa ze pe gu government ne hechaiki mi ruabe hige deitaume leine hangge kechârangkâng tei'nsap ze ngau gai gu lei ze sa lei. Senior Congress leader Mallikarjun Kharge ne zinai hebaikeu zie 26 sumai ge Congress Party gu pepeipeu kachibe President tabam pe si luigum ze teitatew gaibe All India Congress Committee, AICC gu headquarter hezeiphung gene tew gai de lei. Congress Central Election Authority gu chairman bampei Madhusudan Mistry ne Kharge hangge Congress Party gu pepeipeu kachibe hangge mi ne mi ne ka'nchibe lam ge lia gaibe leisi kum ne kakelang gaibe peu de lei ze chi gai habe leisi pei gai de lei. Congress Central Election Authority gu chairman bampei Madhusudan Mistry ne rang gai ze kedabe political party ramme du Congress Party taigene para yibe lu ze penui kiangna gu party pepeipeu kachibe hangge secret ballots gene kelang gai dau de lei ze sa lei. Aipau tariam ge Congress Party gu pepeipeu tabam sau gai rabe pui Sonia Gandhi, keraibe ting ge Congress Party gu pepeipeu tabam tew gaibepeu Rahul Gandhi, All India Congress Committee General Secretary Priyanka Gandhi Vadra nai kedabe Congress Party gu kesa kerangme nai baudime ramme ne kezau gai de lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne zinai hebaikeu zie 26 sumai ge India dei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi du rang gai ze India dei gu rangkâng leisi kachibe ge Herapui Lakshmi me Goddess Lakshmi nai Lord Ganesh, Tingwang Ganesh me kaibe rangkâng peipat tu lau ze rang gai de lei kacheu dezai India dei gu economic situation kechârangkâng teitatewbe ge teimchak chi ze India dei gu economy ntu chu ra lei ze sa lei. Arvind Kejriwal ne sa ze pa ne central government nai India dei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi du kembasam pei gai ze India gu rangkâng leisi ge Mahatma Gandhi ji me bambe peize bam lu lau kane kenbia ge Shri Ganesh ji nai Lakshmi ji me kai ra nang lei ze sa lei. Pelam âne anui nteumena ne nren kai ze India dei gu economy ntu chu ra tew ze bambe perachi ngaupat lu ra Herapui nai Tingwang gu hingnam kanangbe luigum ze India dei gu rangkâng leisi kachibe ge Herapui Lakshmi me Goddess Lakshmi nai Lord Ganesh, Tingwang Ganesh me kaibe rangkâng peipat ra nang lei ze sa lei. Arvind Kejriwal ne sa ze Herapui Lakshmi ze kelak ichu ra peibe Herapui de lei zai Tingwang Ganesh ze kahereube lutua gaibe Tingwang de lei ze sa lei. Aam Aadmi Party gu pepeipeu nai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne sa ze Indonesia kedei ze Muslim rasei gu kedei lei kane Tingwang Ganesh me penui gu rangkâng leisi ge kai ze la lei chi luigum ze Indonesia dei ne agume tew ngam lu ze kautewbei ze India dei gu rangkâng leisi kachibe peipat kaibe ge Herapui Lakshmi me nai Tingwang Ganesh me kai ngam lak ra lau ze sa lei. Danish soft rock nai pop rock band Michael Learns to Rock haine ndulang ze chi ze bambe heleu tewchibe kiangna MLTR zi ne chi ze bambe band ne penui gu fan nai heleu ngking ze bam ramme du ngulum gaibe tâtew ze anui North East longria gu heram ramme ge heleu tewlia gaibe wang rabe kerukeu tingkum 2022 ge bam gu lei ze sa lei. Seven Sister Foundation gu director pesuitewpeu Sunny Simre ne sa ze Michael Learns to Rock, MLTR gu band ne Back on the Road Tour 2022 gu tariam rang gaibe kanggene heleu tewchibepeu pe zi tat ze bambe Zaska Richard, Michael Lane nai Kere Winscott Will ne penui gu heleu tingtiene du ngking yibe nai pe zi tatbe ramme India dei gu heram seruk nai anui North East longria gu heram ramme Aizawl namdi ge kerukeu hezie 25, Guwahati namdi ge kerukeu hezie 27, Imphal namdi ge kerukeu hezie 29 nai Tura namdi ge ndikeu hezie 1 mai ge heleu tewlia gaibe bam gu lei ze sa lei. Back on the Road Tour 2022 gu ticket ramme ze wang rabe kerukeu railangbe teni kakge online ge gut ze www.sevensisterfoundation.organisation gu website gene ticket booking tew dau de lei ze sa lei. Michael Learns to Rock band ne tetibe pehî kat ge penui gu heleu tena sang ze bambe leuzi ramme 25 Minute, That's Why You Go Away, The Actor, Paint My Love, Out of the Blue, Take Me to Your Heart, Sleeping Child zai kedabe heleu ngking yibe ramme misongga ze liepat kai de lei. Michael Learns to Rock, MLTR Band ze tettibe tingkum 1991 kum ge penui gu album railangbe tew ze release tew gai de lei zai 11 million riâ ne penui gu album cassette nai tape tew ze zu gai de lei. 6 million ne kecharangkang pei ze penui gu album download tew gai de lei zai YouTube ge tew ze million 250 riâ video view tew ze lari lei ze sa lei. Guinness Book of World Record kedeirei pemik medaime ne mâ ning daulakbe rokua gabe leisikuak ne official tew ze kedeirei deidi ge kaheba langbe peu de lei ze chigaibe peu Dirtiest Man in the World pe zi ne Amou Haji, Iran Southern Province, Iran dei timpimbia ge bambe heram Dega keloa ge tenai hebaikeu hezie 23 tak mai gene chai di lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze tingkum 94 peu Amou Haji ne tingkum 64 si dui pie rabe gene rei ze pechu dui ne pie ra zai hui ra hang pheu makpeu de lei. Local media ramme ne sa ze Amou Haji ze dui pie makbe ze pa ne dui pie dezai nra ra hing lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni me lei ndu tua de lei.